aqcawq nar arbyav lar kur ma. Arkhof 17 khof byav ma. Yawmuiq Jarlif dzaeq tiqkawv kawv dzaeq ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv kamq lar ngaq-aer nar, Miqyaer ngaq-anr nargawr lavzaq taq naeq garkawv Miqyaer bae guiqlanq lar ma. Haeqgar dzeurlaf ngae, nyiq jawr bae ngaq bae uqma narlar, uqma narlar nar, ardawqpae ngae narlar nar nar tiqjeq maqngae jeq gar naeq-awq. Tiq maqaer nar laer noeq nae, kar nar ngaqli khof laf byav ngae, par nar dav lar, nar dav lar nar maqpar ghae nya mir-a laer noeq nae, ardawq Jarlif dzaeq aqdui bae nae nae guiqlanq bi sar caw. Guiqlanq sar caw-awr nae, tiq ghaq jawrjawr gar-ir nar, tiq ghaq jawrjawr gar-ir nar par nar dav lar, par nar dav lar nar, mawq jawrgar ir ma laer gar bae, ardawq sawrtav deuq bae aernaeq-ir, aernaeq-a nar, ardawq sawrtav deuq nar kawqma dir ir ma laq laer aer ngae, ngar jir tiqpav ir mawf tiqpav ir mawf laer aer ngae, kar nar aqyawfmaf tiqpov par nar lar ngae, ir ma dov laer naeq ma. Aernaeq nae, ardawq sawrtav deuq lo tae dov laf-aer nae, lo bae anr ler nar, anr ler nae, guiqlanq sar ma. Guiqlanq jawr sar ngaq-anr nar Miqyaer-awr laer, nawr ngaq-anr nargawr-eu yawhuiq jeq nargawr taqbi pyeuf laer, yawhuiq jeq nargawr taef mr-aer tiqjeq taqbi ghae laf laer sar nae, mawq-awr jawrgar ir keuv-aer nae, tiq ghaq jawr nae, 70 nar 70 ghaq nae naqliq 1 shawr dawq-awr nae, mawq-awr ngaq bae yar nar, ngaq bae kurnoeq-awr nae, aqli-awr aqli-awr laer, nawr tiqjeq maqghae nga laer, uqma heu jarciv maqciv nya taef nga laer aer mir-aer, laqkaq caer lar-euq mae. Laqkaq caer nae, ngaq bae tiqjeq noeqdov lar nar, ngaq nae guiqlanq sar-euq yaerdawq bae, Miqyaer-aq ngaq nae jawr mir-a laer ngaq bae aqgeu gaq gar ngaq nae jawr mir-a laer, kar nar gar nae tiqnan sar tiqnan muiqdaq lar tiqnan sar tiqnan ghaq ka lar. Kar nar aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bif mawf-awr nar, Yaqkov deuvma 5 deuv 15 bae aertaq, jan lafkhoer guiqlanq sar-awq, jan lafkhoer guiqlanq sar nar Miqyaer